Waduh, baru segini diangkutnya sama tukang. Pasir juga sedikit, bata merah sedikit. Di sana yang lain gimana nih? Yang ngangkut nggak ada, tukang pada libur. Wah, saya cari temen aja deh nih, mungkin ada yang mau. Indah banget ini ya suasana kalau udah pagi-pagi begini, habis subuh jam 5.30-an. Subhanallah, subhanallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa yang manggil? Pak RW. Apa kabar Pak RW? Alhamdulillah sehat. Iya, Ini iya. ngomong-ngomong begini Pak Ustadz. Tukang lagi pada libur, libur dia katanya ada keperluan yang mendesak. Subhanallah. Itu batako, bata, pasir baru sedikit diangkutin. Oh, Saya iya. minta orang yang ikhlas untuk bantuin. Oh, maksudnya Pak RW dengan saya? Ya, kira-kira begitulah. Dalam Islam itu tolong menolong dalam kebaikan perlu. Cakep. Jadi tenang aja Pak RW. Bantu. Insya Allah ikhlas saya mah. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Posisinya di mana itu? Di rumah. Kita ke sono sekarang. Siap. Ayo, sekalian saya ngambil baju dulu, kaos. Oke. Ayo dah. Muhammad. Kenapa Uni? Dateng-dateng udah marah-marah, udah ngeluh kemana-mana, teriak-teriak dari jauh. Ustadz dengerin. Gak apa-apa Ustadz. Saya kerja seharian loh di rumah Cang Rohim. Boro-boro dikasih air. Kata saya, emang kenapa baru kerja Rohim? Ya wes begini. Nih, lu bantu gue ya ntar ya. Ngangkut-ngangkut barang. Dari pagi saya Pak Ustadz. Boro-boro dibekelin saya. Ini nih, Hon, yang namanya ngebantu itu kudu ikhlas. Kita sebagai muslim itu harus saling tolong menolong. Emang ada dalilnya. Ente jangan ngomong begitu. Sekarang marah-marah cuma bantuin doang. Jangan saya keluar tenaga. Waktu saya kebuang. Ya namanya juga ikhlas. Ikhlas mah jangan diungkap-ungkapin. Lah dari awal Cang Rohim bilang, lu bantuin gue ya. Ya kan lu dibayar. Nah, yang begini nih. Emang lu pikir gue ini bantuin Pak RW dibayar? Dari pagi, dari jam 5.30 gue habis pulang haji dari masjid. Udah gitu gue minta tolong sama Pak RW. Udah minta tolong mengambil bata. Kalau pikir gue dibayar? Kagak. Gue mah kagak kesel, kagak ngeluh. Gue mah ikhlas. Kagak pernah gue ngomongin ke orang-orang. Orang-orang sono semua emang pada tahu apa kalau gue kerja begini. Gue mah ikhlas. Gue gak pernah ngomong kemana-mana. Mikir on sebagai umat Islam kudu ikhlas. Jadi kudu ikhlas. Lah ikhlas ya emang. Walaupun kagak dikasih minum juga kayak gue ini capek banget dari tadi juga. Waalaikumsalam. Nah ini dia kenapa kelihatan sedih? Biasa, lagi gundah gulana hatinya. Oh, Cang Rohim nyuruh saya ngangkat barang dari pagi-pagi, saya kagak dibayar apa-apa. Gue ikhlas, udah ikhlas nih, gue lekat. Otak gue udah lekat ya, tuh gue. Istighfar Oni. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iya, Allah. Ini udah rapi. Udah. Minum, makan, rokok udah. Udah. Alhamdulillah. Ya, dia mah ikhlas, Pak RW katanya kagak dikasih rokok dari pagi. Ya, lu ikhlas. Ah, udah Pak RW udah aman, pokoknya semuanya berjalan dengan Pokoknya lancar. saya serahin beres semua ini. Ya, ya. Jangan sampai nggak ada yang ketinggalan. Ini buat beli lain-lain lah pokoknya. Makasih ya Pak RW ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu ada ininya. Ada. Ya, itu lain dah. Ya itu uang dari pagi. Katanya ikhlas. Ya ikhlas mah ikhlas, On. Cuman ya pakai tahu diri ngapa? Kita kudu ikhlas membantu orang. Jangan pernah dibawa kemana-mana, ikhlas bantu. Lillahi ta'ala. Makan lu makan. Ikhlas. Ini kasih 2.000 kedumel lo. Buat parkir di minimarket.